Abang Po, Encang Encing, Nyak Babe. Jangan lupa ya, like, comment, and subscribe. Gratis loh. Kapan lagi yang dua kali nih? Gua ke rumah Haji dulu nih, ada proyek. Duh, kerjaan gue gini-gini amat dah. Ini kan kerjaannya Asim ini ah, gue kerjain. Jadi double kan gue kerjaannya. Malah kerja kagak, malah gaji kagak naik-naik. Kerjaan double. Pusing banget dah gue. Ada apaan sih lu dari tadi ngoceh mulu? Ininya ini kan kerjaan Asimnya, ayo kerjain. Lu giliran ada Asim berantem, giliran gak ada nyariin. Ya, ayo duduk nih, duduk, duduk. Berisik aja lu pada ada apaan sih dari tadi? Ini kan kerjaan Asim ini. Ini elah Jadi timbang double kerjaan aja. timbang kerjaan doang aja lu pakai ngojek tinggal kerjain doang. Gaji kagak naik-naik. Tenang-tenang aja kalau soal gaji mah. Besok pagi gua naikin. Widih, asik tuh. Iya, naikin dari bawah ke meja. Ngapa? Ngablu. Abu. Udah, ayo masuk aja nih. Udah sono dah lu. Udah, gue masuk dah. Iya, Neng. Masuk dah. Puyeng banget gua ngurusin pikiran pada duit. Haji dulu ada kagak ya? Nah, suara ngaungnya sih kedengeran banget, rezeki nggak kemana. Assalamualaikum Haji Dulu. Waalaikumsalam. Gini Haji Dulu. Saya tuh nyantai-nyantai aja. Mulai stres datang ya kan? Orang lindur, gue di sini. Sama. Bagus. Lagi santai? Iya, gue lagi santai. Apa kabar Haji? Alhamdulillah baik. Lalu tumben-tumbenan kemarin ada apa nih, Mang? Tenang aja, ane sih nggak lagi utang buat ane. Iyalah, punya pikiran lah lagi zaman kayak gini masa mau nagih utang. Silaturahmi Ji. Oh iya bagus kalau mau silaturahmi mah. Jadi gini Ji, Iya. sekaligus sih ada amanah juga nih dari bos ane. Kayaknya penting banget. Iya, soalnya gini Ji. Bos ane kan rumahnya di komplek belakang tuh. Oh, Rumahnya paling pojok tuh. Iya, gue tahu yang rumahnya kayak botol kosong di pojokan. Ada apa emang? Jadi gini, Ah, pas di rumahnya dia tuh belakangnya kan ada tanah kosong tuh. iya. Nah, maksudnya gini, setahu aneh itu punya keluarga ente. Itu emang tanah engkong gua. Tanah itu udah diwakafin buat bikin musola. Nah, dia pengen beli, Ji. Pengen beli. Hmm. Ngaco lu. Kagak berani gua. Ya elah, Ji, masalah wakaf itu bahkan surat-suratnya yang gue pegang. Sembarangan lu, itu udah diwakafin buat bikin musola, kagak berani gua ngutang-ngatik. Gini nih, Ji. Sembarangan lu. Gini nih, Ji. Ah, Utang lu kan beres kalau lu jual tuh. Lu Iya. dapat lebihan juga. Lu kan bisa beli mobil. Buset. Iya sih emang utang gua banyak. Tapi gua ngeri masalahnya udah diwakafin buat bikin musola. Ji, jangan polosan amat jadi orang. Itu sih gampang. Masalah warga gitu gampang. Kita bisa pegang itu sih. Ya Lalu udah, pikirin dah. gua pikirin dah malam ini, besok aja kita ketemuan ya. Ya bener, gue pikirin Iya. namanya kita temen, gue udah selalu kelar semua. Iya dah. Aneh kan tahu ah ente. Ya udah, Siap, siap. pokoknya besok kita ketemuan aja deh. Gua pikirin dulu malam ini deh. Nah, siap, nanti pikirin dah. Ah, lu kagak minum dulu. Udah, ini lagi disuruh juga. Ya udah dah. Gitu ya. Oke, kasih ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ci, bawain kopi gua, Ci. Oh iya. Ada-ada aja tanah wakaf mau bayar. Nih. Tanggung banyak sih. Iya, makasih ya. Nah, Bener juga apa kata si Bedul. Mendingan gue jual tuh tanah kong gue. Gue bisa punya duit, bayar utang. Ah, pokoknya tenang dah. Bang! Bang! Apa sih? Ngelamun aja lu dari tadi. Enggak, nggak apa-apa gue. Lu mau kemana, Neng? Mau kondangan lah. Kondangan. Rumah siapa? Nah, rumah sebelah. Rumah sebelah. Oh iya, si Eci suruh bikinin teh, Neng. Ci. Ci. Ianya apaan? Bikinin teh. Oh, teh. Iya. Teh apa kopi? Biasanya juga kopi. Ya udah, apa aja dah, bikinin. Ribet amat lu. Oh iya, Neng. Ini nih, gue pengen ngomong. Surat tanah gue masih ada kan? Ada, Bang. Tolong ambilin gitu dah. Yaudah dah, gua ambil dulu ya. Iya. Jangan lama. Iya. Ini kopinya. Iya. Kasih ya. Nah. Ya, Bang. Iya. Nya. Apaan? Kita jadi kondangan kan? Jadilah, Mang. Kira nggak jadi. Lu Udah mana rapi sih lu? masalahnya. Ikut-ikut kondangan. Kondangan lah. Rumah aja belum beres. Ya, lantar aja. Gue pengen ada itu mah. urusan sama temen gue. Ya. Yaudah, Bang. Ya udah lu kalau kondangan jalan deh sono. Ya. Udah, nya. Ongkosnya dulu lah. Ya udah ntar pakai duit lu dulu, ntar gue ganti. Yaudah Ya, dah. maaf. Udah, gue jalan dulu ya, Bang. Iya, hati-hati. Mana nih Haji dulu? Nimbang terima duit aja ribet banget, lama banget gue nungguin. Assalamualaikum Bedul. Di, Gimana? iya. Jadi, ntar gampang gue urusin itu sih. Jadi udah kita lihat lokasi aja deh langsung nih. Yap. Yaudah yuk, jangan lama-lama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana aja baru datang tong? Tadi rapat sama temen biasa. Lama amat gini hari Iya, baru maaf, Bang, maaf. nyampe. Iya. Nih, gua lagi ngurusin tanah yang bakal dibangun musola. Oh ini tanahnya. Nah, iya. Lumayan luas ya tanahnya. Jadi lu jangan diem aja bantuin gua. Iya ntar sini Apit bantuin dah. Mana goloknya? Dari tadi gua tungguin lo. Ya nggak penting bang. Rapat. Goloknya segala copot. Hati-hati tong, banyak durinya tong. Maksud lu yang ini? Ini rumah bos gue. Iya, gua tahu. Assalamualaikum, Ji. Waalaikumsalam. Mana sehat? Alhamdulillah, kabar apa nih lu kemari? Kagak, Ji. Lu yang bener dong nebang. Eh, ada orang. Maaf, Pak Haji. Jadi gini, Ji. Gua kan ini nih apa ya, tanah kan diem-diem, gua yang ngobrol. Maaf Pak Haji maaf. Ini kan tanah kan gua udah punya jiriknya nih. Hari ini gua pengen jual, Ji. Ah, lu gimana ceritanya tanah diwakafin mau lu jual? Ini gua lagi mau buat bangun musola nih gua rapiin. Iya, gua paham. Cuman kan gua udah ngomong-ngomong sama saudara-saudara. Ya nggak boleh. Ini bang, ini mah tanah punya dia, suratnya sama dia pegang. Tapi nggak boleh gitu juga lah. Harus musyawarah dulu. Udah Ji, tenang-tenangnya ntar gua bagi dah kalau udah cair. Bukan masalah itu. Ah. Ini nggak beres urusan kayak gini nih. Pit, Pit. Iya pak. Lu mau Pak RT lagi. Mau Pak RT? Oh, sekarang nih. Iya. Bang. Enggak, masalahnya kan ini kan daripada buat ini sayang, mending kita jual gitu loh. Ini juga kan buat kepentingan umum, buat musola. Di sini Maksudnya yang belah sini. Lu nggak yang bener dong. Ya, ini bukan begitu semuanya tuh. Gimana teh janji lu? Janji apaan sih? Lu katanya mau cariin gua temen. Ya namanya corona begini mah susah nyari hansip, Bi. Kagak ada yang mau. Lah ini gua bagiin sembako sendiri, jaga sendiri, apa-apa sendiri. Gaji mah tetap aja sama. Pada takut corona, orang lagi kerja hansip kayak begini mah. Gaji ntar dah lu gue pikirin lagi, tenang aja. Bener lu teh? Ya, siap. Lu sepatin dulu nih. Terus, itu Pak RT. Kebetulan di sini. Kenapa? Dalam ada yang berantem. Berantem. Iya, Haji dulu. Sama Bang Haji. Gara-gara masalah wakaf tanah itu. Bi. Ada yang berantem. Iya, no, cepetan ke sana, ke sana. Ayo. Ini Salam. Nah, kita datang nih. Ada apaan nih? Ini teh, tanah udah diwakafin, mau dibangun musola, mau dijual masa? Emang gitu Ji, bener? Ya bukan masalah apa-apa, ini kan tanah engkong gua ya Teh ya. Gue juga punya surat-suratnya ya. Dari Jadi kecil ini berdua udah main di sini teh. Ini tanahnya dia emang. Iya, gua ngerti ini tanah lu, tanah kakek lu. Iya. Tapi kan kakek lu dulu sebelum meninggal ini tanah diwakafin buat bikin musola. Iya, tapi kan gue udah ngomong sama saudara-saudara gue. Saudara-saudara gue oke aja. Gimana lu aja sih jelasin sih. Nah, emang dia pada gak ngerti apa? Makanya iya, dia nggak ngerti nanti ke depan lu kayak gimana. Ini udah diwakafin. Udah deh, mendingan gini aja. Ji, Iya. gua sih sekarang terserah dia aja deh. Kalau memang mau lu ambil lagi, terserah lu deh. Gua nih Nggak usah urusannya ya. sebagai RT gua saranin lu jangan sampai ngejual nih tanah wakaf buat bikin musola. Jangan sampai dijual. Kalau lu sampai jual, ntar lu lihat dah. Ini duitnya udah gue Ya. pegang nih, lu tenang aja nih. Tuh. Bang. Orang rawa aja megang duit. Deh, deh. Udah dah. Biarin aja. Bang, lu nggak mau Pak RT? Udah, udah deh. Udah urusan lu deh, gua mau ikut campur. Duit udah. Duit yang penting udah gua siapin. Udah, iya, biarin. Orang-orang itu kagak ada yang kenal duit. Nah, ini duit di depan mata. Ini mah urusan gua ada tenang-tenang aja. Surat-suratnya lu ada kan? Surat-suratnya aja udah DP dulu. Ini ada 100 juta dulu, Ji. Ntar gampang. Sisanya ya. Siap dah. Ah, enak banget megang Ya duit. udah kita keluar. Besok kita lanjut lagi. Jangan lupa lo bawa duitnya. Iya. Ya Allah Sim. Lu kemana sih Sim? Ini kan kerjaan lo ini. Ih, gregetan gua. Ini ibarat mau kasih nih di sini gua udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana aja lu? Ya Allah. Ya kerjaan lu ini nih gua kerjain, nggak ada lu jadi double gua kerjaan gua. Segitunya lu mau gua seduhin minuman kek apaan kek gua haus pulang baru Gua dari kampung. seduh sendiri, seduh sendiri. Ya Allah segitunya sih sama kerjaan. Gua kalau kagak ada PSBB, gua juga bisa pulang cepat nih ke kerjaan. Alasan aja itu mah alasan lu. Alasan-alasan kebiasaan banget tuh ya Allah Udah perhitungan-perhitungan apaan sih kayak lu gitu. ribut-ribut? Ininya sih baru pulangnya kan saya capeknya kerja dua Enak kali. aja curut lu yang gara-gara gua baru pulang. Lu giliran gak ada Asim aja nyariin. Giliran ada Asim berantem mulu lu. Emang benernya? Iya Ya nah. elahnya ini kan gara-gara Ketahuan Saya lu kerja ya, dua kali. kangen kan lu sama gua. Ih, jijik kali. Dan gitu lu. Tahu lah. Iyanya iya. Lu baru datang lu Sim. Iya nih, gara-gara PSBB ini juga iniin, paksa-paksain. Pakai tes COVID, tes apalah tuh. Bohongnya kan. Diem aja lu. Gitu, jadi kayak gitu. Oh ya, Assalamualaikum Nyonya. Waalaikumsalam. Ih, sok Atau- manis lu. Emang di pemerintah kayak begitu, kagak boleh yang namanya pegang-pegangan. Gua kan dari mana-mana. Tak kalau ketularan virus-virus apaan gimana? Alhamdulillah. Jadi juga besok gue beli mobil. Pasti bini gue demen nih. Cakep dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, congoran lu balik lagi ke rumah gua. Lah iya kan udah kagak ada duit. Nggak ada duit balik. Lah iya. Pinter banget pikiran lu. Ya Allah jahat amat. Minggir-minggir gue pengen duduk ah. Tuh dah ah. Ribet banget sih lu. Dari kampung, ketahuan banget dari kampung, dasar orang dusun. Dari kampung. Gue bisa dapat duit 100 juta. WD aja lu, diem-diem aja lu. Kebetulan bang beli bedak buat lu habis. Besok kita beli emas nih. Gue kasih tahu dia. Mantap. Iseng aja tangan lu nih. Gaji ingat. Pinjem reak. Kurang ajar pak namanya. Banyak banget yang gue geneng. Besok gue pengen beli mobil. dan Matanya beli rumah. kicer nih orang ya. Apa sih lu? Itu mana 100 juta? Ya ini kan DP. Udah deh lu tenang-tenang aja deh. Ntar gaji lu gua naikin. Neng, besok kita beli mobil. Sama lu minta beli bedak kan? Iya bang. Ya udah. Tuh Pokok. ayo dapet bang. Ya udah ntar pokoknya lu kecipratan dah. Kelihatan apaan duit? Air. Ya udah masuk. Gue capek, gue puyeng. Udah tidur luar. Ayo. Saya temenin duitnya. Capek gue tuh. Gue kali begini. Sini. Ada aku sini. Mana sini karungnya? Ya Allah. Pelan ya. kayak gini kan buat makan lu juga. Makan lu juga gara-gara lu makan tanah, makan duit wakaf. Tanah wakaf pakai dijual. Begini nih. Besok-besok udah kagak makan haram lagi. Besok besok besok. Tetep aja gara-gara lu gue jadi kayak gini. Baru nyampe dari kampung. Udah ya, oke aja lu. Ah. Ribet lu. Apa aja sih, Mah? Langsung balik aja kita, Jam. Lapor gua. Sim, ini ada surat SIM sama Panji. Ambil SIM, gantiin SIM, gua capek banget dari tadi. Jangan pakai kali ya. Iya kali. Nggak ada orangnya. Gua di bawah tangan masih pakai. Nih sama gue ini. Kira udah nggak pakai, Bu. Masih pakai lah. Ya udah dah. Ya, Bu. Maaf ya, Bu. Maaf ya, Bu. Ini bawa kuat-kuat sekalian. Apa, Bu? Ini. Lu ngapain pinjamnya ini? Ya udah lanjut, tadi gua udah satu. Makasih, Bu, ya. Buang sampah, Bu. Kita banget dah. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم.